Beam of Grace Ministries, we preach none other things than those which the prophets and Moses said should come. That Christ should suffer and be the first to rise from the dead, and that remission of sin should be preached in his name unto all nations. You are welcome and we are glad you are here. Join us for today's Christocentric sermon. Nkwabwino yomwe tisonkana futi kuti tikawane utenga wabwino, utenga wa chipulumutso, noti utenga wamene uwononga muntu, koma utenga omwe ukonza sogolo lako. Tichokera ku Beam of Grace Ministries beba kwanisa kuberenga bana kusogolo uku niyolembewa kuli tichokera ku Beam of Grace Ministries kapena mchichewa ningakambe kuti kuwala kwa chisomo, kuwala kwa chisomo. Beam of Grace, kuwala kwa chisomo. Utenga wa siku ya lero ulinda chapa mutu chabwino chakuti ngati kuli pamene uchita ningapempe chabe kuti at least makutu yako watipasako kuti umve utenga omwe tikawana siku ya lero. Utenga wa siku ya lero ulina chapa mutu chakuti Nkwabwino kuziba Satana mdyelekezi. Nkwabwino kuziba Satana mdyelekezi. Wayi utenga wa siku ya lero na upasa chapa mutu chotere chifukwa chakuti ingati Satana mdyelekezi suna mzibe bwino veni Mulungu su muziba bwino. Ukaziba Satana mdyelekezi bwino nizindikira kuti na Mulungu uzamuziba bwino. Inde tukambiri timapempera, timaimba ma praise and worship songs, timavina kuvinira Mulungu. Funso yanga ni yakuti kodi munyamata ochedwa Satana mdyelekezi timuziba bwino. Ndiye chiringo nakamba kuti utenga wa siku ya lero na upasa chapa mutu chakuti Nkwabwino kuziba Satana mdyelekezi. Taona bambiri tinaimba manyimbo timponde Satana hiya. Funso yanga ni yakuti kodi tima muponda uyu muntu, tima pempera kwambiri kuti lero saza puruputa by thunder by fire Satana mdyelekezi. Veni mairo tipwele lansu mazo tipweza semu pempera 20 years. Funso yanga ni yakuti kodi uyu muntu tima mponda. Mambiri tinapunzisiwa kuchokera pachiyambi kuti Satana inde tutinga mudyake. Timudyaka Satana ndiponso saza puruputa ngankale pa wana bako saza gwirako, pa moyo wako saza gwirako. Funso yanga ni yakuti kodi nzoona Satana omoyo tima mponda. Inde tu nabwera na chapa mutu siku ya lero chakuti Nkwabwino kuziba Satana mdyelekezi. Ingati Satana mdyelekezi suna muzibe, Mulungu su muziba. Nikaribe napita kutali pa utenga wanga wa siku ya lero nina funso kula aliyense omwe akumva utenga uyu. Funso yanga ni yakuti Satana
kuchokera pachiyambi anali kunkhala kuti. Indetu Satana ni ndani? Nanga Satana ankhala kuti? Ndiye funso yanga ya siku ya lero nikalipena roba mulaliki wanga. Satana kuchokera pachiyambi anali kunkhala kuti? Very good. Bwera pa mic ukambe asa. Ndiye abantu benifuna. Bwera oyanke sisi. Osayopa. Bwera oyanke. Bwera. Osayopa biri bonse stiruma. Mpase ni mic ayaka. Atu Satana anali kunkhala kuti? Mic simve kamsokole. Kumwamba. Why wakamba kuti enzo nkhala kumwamba? Bwera oyankire pano musokole oyanka bwino. Bwera oyankire pano nikufuna pano bwera oyanki. Ati bwanje weze ma friends na mulungu gai. Satana weze ma friends na mulungu. All right. So niziba tonse ndiye utenga omweti na punzira kuchokera pachiyambi kuti Satana anali kunkhala kumwamba na mulungu. Tamvera basista wayanka bakamba kuti anali kunkhala kumwamba indetu Satana. Then ba brother bakamba kuti yayi indetu anali kunkhala kumwamba and then banali ma friends na mulungu. Nikalipe na pitiriza paulaliki wa siku ya ulaliki wanga ni wa ufupi. Kuliko benango wanga ni yankeko pa funso ya menei. Satana pachiyambi anali kunkhala kuti. Kuliko baina yanko inango. Na funsa question yo kamba kuti Satana kuchokera pachiyambi anali kunkhala kuti. Kodi tonse tupomekezana kuti Satana anali kunkhala kumwamba? Indetu mulungu atitandize madzulo aya. Tizafunsa mneneri Ezekiel kuti atiuze kuti Satana anali kunkhala kuti. That's why nakamba kuti ulaliki wa siku ya lero ulinachapa mutu chakuti Nkwabwino kuziba Satana mdyelekezi. Satana ukamuziba then na mulungu uzamuziba. Ingati Satana sumuziba mulungu sumuziba. Ngankala umapembera ujumba wakamba mmatanzi kukuza chowona nkwakuti ngati Satana sumuziba mulungu sumuziba. Oberenga nifuna munipase book ya Ezekiel 28. Ezekiel 28 tiambe kuberenga kutoka pa verse yake ya 11. Bana wa mulungu utenga wa siku ya lero ni wakuti tipunzire munyamata uyu kuti anali kunkhala kuti indetu uyu munyamata ni ndani nanga zinchito zake ni za bwanji munyamata wamene uyu. Ezekiel 28 ngati muli na pamene muli please ni kulemba ozati yayiwapusa wacha wanale kulalikira chabe vocho kama mtu mwaho ni mapasa mavesi pano so that ukalemba waenda kunyumba waberenga. So tizafunsa Ezekiel mneneri atiuze kuti uyu munyamata ochedwa Lucifer Satana anali kunkhala kuti indetu Satana ni ndani? Ezekiel 28 kuyambira pa verse yake ya 11. Ezekiel 28:11. The Bible reads, Moreover, the word of the Lord come upon me, saying, Son of man, take up a lamentation upon the king of Tellus, and say unto him, Thou saith the Lord God, Thou sealed up the psalm full of wisdom and perfect in beauty. 13. Thou hast been hidden the garden of God. Okay, ziko mupamene hapo. Nali kufuna kuti wamene wa machita mchingerezi bachiteko pang'ono. Nifuna kuberenga mchicheva nikonke mau yomwe batipasa mchingerezi. Nazindikilanso mau a Yehova akuti uyu ni Ezekiel mneneri.
akamba mau yomwe apasiwa kuchokera kwa Yehova Mulungu. Nazindikiranso mau ya Yehova akuti, obadwa ndi muntu iwe kweza nyimbo ya maliro yolilira mfumu ya tulo kapena tire pa chizungu, nuziti kwa iye atelo ambuye Yehova, wakomera muyeso ndi chizindikiro, wadzala ndi nzeru, wakongola wangwiro. Ukamvera Ezekiel auziwa kuti panga nyimbo ya maliro uperekele mfumu tulo kapena tire. Bana wa Mulungu, ukamvera mfumu tire ata represent Satan. So Satan anali okongora pa chilengedwe chake. Bible imachitira umboni kuti Satani anali okongora pa chilengedwe chake. Lekani pitirize kuverenga pa verse yake ya 14. Unali kerubi okonzedwa wakupimba, ndipo ndinakwika unali papiri lopatulika la Mulungu. Unali kerubi lopangidwa ndi Mulungu. Makerubi ni ma angels wakuru wamene basogolera kapena wanali kusogolera ma department ya Mulungu. Tiziwa kunali angel Gabriel, iye anali kuleta utenga wabwino. Ukaona angel Gabriel akufikira usekerera because utenga wa Gabriel unali wa mushe. Ndiye ucha anapereka utenga wa kubadwa kwa Yesu kuli Maria. Gabriel ni kerubi, ma angels wakuru. Ma angels bomwe balamulira ma department. Ndiponso makerubi aya wina achedwa Michael. Michael ndiye ucha wakuti ukavutana naye Mulungu. Iye anali kutuma chabe Michael kuti aba banyamata banivuta kabatinde. Ukaona Michael aseruka abwera kukutinda, alibe chifundo. And then tikaverenga apa timvera romba Bible kapena Yehova achitira umboni kuli muneneri Ezekiel kuti taona munyamata uyu kerubi anapangiwa ndi Mulungu. Ndiponso Bible yakamba kuti uyu munyamata anali kunkarapati anaikidwa pati after arengetwa. Nifuna niberenge mchicheva ndiponso muzamba pomwe anali kunkala uyu munyamata. Ero tichite compare na mayanko yomwe tayanka pano pasogoro kuti anali kunkala kumwamba kodini zoona. Niberenga verse yake ya 14. Unali kerubi odzozedwa wakupimba, ndipo ndinakwika unali papiri lopatulika la Mulungu. Satani, Lucifer, unali kerubi rakupimba. Kutantauza kuti kerubi uyu anali kuwala wakutusunga mulangane na menso, so anali kutowa. Then Bible ikamba kuti uyu munyamata atarengedwa na Mulungu anaikidwa kuti ingati kuli bomwe bakumva bomwe nili kuberenga pa akamba kuti anaikiwa pati, anaikiwa papiri lopatulika la Mulungu. Funzo yanga ni yakuti kodi kumwamba kuli mapiri. Very good. So uyu Lucifer analengedwa na Mulungu. Department yake nizaiberenga pansi hapa kuti timbeze buno bwino. Anali kunkara papiri la Mulungu lopatulika. Enzo nkara pansi ziko mu musogoleri wachaka correction page. Ndiye zomwe timafuna izi
osati ulimbikira chabe na wrong message. Bible ni abwino kuiwerenga. Very good. Unaenda pakati pa miara ya moto. Verse 15. Unali wangwilo munjira zako chilengedwele iwe mpaka chinapezeka mwa iwe chosa rungama. Verse yake ya 16. Mwakuchuruka kwa malonda ako anakudzadza mukati mwako ndi chiwawa, ndipo unachimwa chifukwa chache ndinakukanka kukuchotsa papiri la Mulungu, ndipo ndinakuononga kerubi wakupimba iwe kukuchotsa pakati pa miala ya moto. Nipuna uniberengere verse 17 pa chizungu. Ezekiel 28 verse 17. Wakalipe kuberenga verse yake ya 17 nakamba kuti ndili na ma questions siku ya lero. Chinarengesa kuti uyu munyamata bamutipule kumutipulira kumwamba kuti agwere paziko la pansi ni chani? Anarakwa chanu uyu muntu. Chinarengesa Satana kuti bamutipule kumwamba komwe analili agwe pansi ni chani? Kulibe bana yangu. Okay, nipase verse 17. Verse 17. Thin heart was lifted up because of thy beauty. Unazikuza mumutima chifukwa cha kukongora kwako. Pazikora pansi stinga kambe mwamuna ati ni okongora. Beautiful. Ima sevenzesewa pa wakazi. Unga kambe chabe kuti this lady is very beautiful. Sunga kambe mwamuna kuti mwamuna uyu this boy is beautiful. Wakamba kuti chizungu suna chipunzire buno bwino. So tikakamba kuti mkazi ni okongora. So Bible kapena Ezekiel mneneri achitira umboni kuti uyu munyamata anali okongora. So anazikuza mumutima mwake kamba kakukongora kwake. Neni pe anakongora anakamba chani musogole. Thou hast corrupted thy wisdom by the reasons of the righteousness. Iwe wayamba kuzichitira zintu za mselufu. Kuona monga wawama kuchira iya na kulenga. I will cast thee to the ground. Nikuponyera pansi. I will lay thee before kings, that they may behold thee. 18. Thou hast defiled thy Samaritans by the multitude of thin iniquities, by the iniquities of thy traffic. Therefore I will bring forth a fire from the midst of thee. All right. Nari kufuna chabe kuti tizive kuti munyamata anali kunkara kuti Satana analengewa na Mulungu. Hata siriza malengito yanali yosiyana. Makerubi, Gabriel, Michael, Lucifer anali mu department ya maimbidwe. Nizindikira pazikora pansi kambiri zimachitika. Kuli ma musician wamwe makonda kuimba. Ukaimba nyimbo yomwe ikamba chintu chakuti chipunzisa abantu. Iyo nyimbo bantu sibayikonda. Balibe nayo nchito. Imba nyimbo yakututukwa nako bantu mukati ndiyo zapeza paliponse pupita ndiye ilira. Lucifer anali mu department ya maimbidwe. Analengewa so chape na Mulungu kutiwe nifuna unkale wokongora because praise and worship ichokera paliwe Lucifer. And then uyu munyamata wanzake badali kunkara kumwamba eve wanamulenga nopwera kumuyika papiri ya Mulungu muzikora pansi ku east side mu Eden.
So anali kuchoka pazikora pansi pano kuyenda kukapembeza mulungu kumwamba, akasiriza bwerera futi pazikora pansi po mwana ali kumkala. Amen. Don't worry, tili na mavesi yaliko yambiri tizamukwira bwino munyamata utimvere kuti zisuro zake zinali zotano uyu mundu. So Satani sana ali kunkala kumwamba. Satan anali kunkala pazikora pansi. Pazikora pansi praise and worship ikakwana time. Akwera aenda kumwamba, akafika kujaimba. Anali kuimba ma voices yali yonse omwe mungafune. Because analengewa so chape. Ukabereka bwino Bible ikamba kutenze na mapaipi mukati mwa matupi lake yosiana 7 ya kutinga taimba. So ma voices apa pachoka ka soprano, apa pachoka ka woto, apa pachoka ka tina, ka backing vocal, ka bass, apa kachokako anali na vosiana mkati la tupi lake akaimba. One man commando praise and worship iko na ma voices yonse. So nchito yake inali ya praise and worship. Ndiye pana bwera department praise and worship kumacheche zialiko siku yale. Bali mu praise and worship bayimbira mulungu kumutamanda. Vuto ima bwera chape ngati suzi bakuti praise ichokera pati. Because uyu munyama atabatampisha kumwamba huko. Sibana mpoke mpaso ya menei. Banakamba chape kuti pita pansi na mpaso yako. Beba kukonda baza kukonka. Be careful. Golden voice ya mene uri nayo. Ufunika uziba mulungu. Muyakina ungatapwe unabadiziwa na munyamata wa meneu. Akakubadiza bwino munyamata pewimba so bantu siwanga chokepo. Wazafuna kutiba mvere. Golden voice. Kansi siwaziwa kuti uyu munyamata kapena uyu musikana abadizika. Nifuna nipereka kuli Isaiah muneneri. Nifuna nimvere kuti uyu munyamata kodi indetu chinachitika paliye benjani. Isaiah 14 uyambire pa verse yake ya 12. Isaiah 14. Nagamba siku ya lero tifuna tizibe munyamata utikalibeta pempera so that siku romwe timirira kupempera at least tiliko na kuru tikarata ziba kuti ukuimba kwetimba tumponde Satana here stimu ponda. Isaiah 14 verse yake ya 12. Isaiah 14 verse 12. How art thou fallen from heaven? So ingatumvesa bwino maberengetu haya. Satani sembe amankara na ulamuliro pa bana ba mulungu. Semba nambira kumenya muneneri wa mene uyu Isaiah. Because mau ya Isaiah si ari bwino. Nifuna upezepo futi uberenge bwino toni yako uikontrol. Akamba bwanja Isaiah. How art thou fallen from heaven? Isaiah afunza Satani ndana ngakondwere bana ba mulungu pakati pa muli pankondo na muntu wakutese mura imozi chape ka ulipansi. Then wina ngwabwera okufunsa pamene paja kuti wagwa bwanje musokoleni kodunga gwiriza nenaye muntu wote chifuku chisasirira pali wamene uko. So Isaiah afunsa Satana wagwa bwanje. So time ingono chape chokera kumwamba wafika kudala pansi magwetu aya si ali bwino. Satana sana karibu sidiziwa ingati Satana nayanka pitiriza msoko yambira pa 12 pamene hapo. How art thou fallen from heaven? Wagwa bwanji Satana. O Lucifer, son of the morning. Lucifer, son of the morning. Lucifer, son of the morning. Kuma ankara yomoti makambauti the bright morning star. Don't worry, nizakuperekezani bwino tigwirizana. Lucifer, son of the morning. Kulibe bana berenga Bible muzamvera kuti Bible ukaona ikamba son of the morning umvera kuti ikamba mulungu ndiye tate wa Lucifer. Manje Lucifer wagwa bwanji 2 seconds sinakwana na kopera chape manso na peza ulipansi. Pitiriza msokolere kubereka.
How art thou cut down to the ground? Wafika bwanji pazikora pansi. Pitiriza msogole. Which did wicked Hallelujah. How art thou cut down to the ground? Which did wicked the nations? 13. For thou hast said in thine heart, I will descend into heaven, I will exalt my throne above the stars of God. Beba mvera ulaliki na maberengetwe baipeza answer. Wai mnyamata banamutibula ubu. Niberenga mchicheba. Verse yake ya 12 ikuti. Wagwadi kuchokera kumwamba iwe. Ntanda mwana wambanda kucha. Ntanda mwana wambanda kucha. Bacheva nizindikira kuti language ni yanu mwimbe sabu nobwino. Ine ndine mzezuru. So nizindikira chabe kuti chicheva atachizibiramo. Wagwadi kuchokera kumwamba iwe ntanda mwana wambanda kucha. Wagwetsedwa pansi iwe walefula amitundu. Kugwa kwa Satana kuna shaking isa ziko. Tikaenda kudi liberation umvera munenera kamba kuti soka pazikora pansi chirombo cha kukwera. Heni chamenechi chirombo ndicho mweti kumva abantu manyumba wapempera wakamba kuti timponde Satana here day in day out. Ukawafunza mairo wakamba kuti koneka mairo sitina mponde bwino likanti mponde futi lero. Nizakutandiza mazuro ano kuti uzive kuti uyu mnyamata sunga mponde. Ukamvera Mulungu auza banenere kuti soka pazikora pansi because chirombo chaponyetwa kwa inu. Wali na zamene zidonsa bwino. Wasafunsa ma questions ya kuti why Mulungu akamba mau akuti soka pazikora pansi. Mulungu aoneka na kuziba kwa mwana linako kuti uyu mnyamata wameneta ponya pazikora pansi saseka akang'anta akakukwira uzamvera kuti indetu uyu mnyamata anikwira. Ukamziba bwino mnyamata uyu uzamverera chifundo omwe alina pempero ya kuti ni mponde Satana. Because oro siku ya lero kuti timufunse Mulungu kuti ambuye tili na funso titandize nikoni why mwarangura mau akuti soka kwa iwe ziko popeza chirombo chaponyetwa pazikora pansi. Then uzampa Mulungu akamba kuti wali na zamene zidonsa bazachita figure out something. Ukamvera Mulungu akamba mau otere aziwa kuti uyu mnyamata amenya ashapula atizimula saseka. Leka niberenge verse yake 13. Ndipo iwe unati mtima mwako ndidzakwera kumwamba ndidzakweza mpando wanga wachifumu pamwamba panyenyezi za Mulungu. Ndidzakala pamwamba papiri lakamu mumalekezero akumpoto. Verse yake ya 14. Ndidzakwela pamwamba pamitambo ndidzafanana ndi wamumwamba mwamba. Ndidzafanana na wamumwamba mwamba. Taimvera reason why mnyamata wanamulikita kumwamba. Anali kufuna kuti atenge mpando wake. Ero tikaverenga Bible bwino wana wa Mulungu ikamba kuti sana enda alalikira momwe ndilalikirira pano kuti bantu bamvera kuti afuna atenge mpando wake kuchoza papiri la Mulungu lopatulika romana ali kunkarapo apereke kumwamba. Bible ikambatana kamba chabe mu mutima mukati mwa mutima wake akamba kuti ningatenge chabe kacheya kanga
nikakwezeke pamwamba pa nyenyezi, pamwamba pa mitambo paja, nikaike ku east side kuningazinkarako mu mwamba. And then Mulungu omwama wona zonse anaziwa ti chumfana chanipandukira ichi. Wafuna kukwera chape kuti bapite wakapembeze Mulungu. Wanapeza Michael alipa gate. Kunalipe kurondorola. Yenze one kick out. Munyamata alipansi. Ndiye pamena Isaya azisimuka kuti iwe Lucifer wa branch kumwamba kwa talimpisa 2 seconds sinakwana. Na kopera chaperi inso kupeza kuti ulipansi. Kansi munyamata bamutizimula. Lucifer sana ali kunkara kumwamba, Lucifer anali kunkara pazikora pansi. Tusogoleso nasiriza kuverenga. Nifuna tipitirizi. So chinalengesa uyu munyamata kumutizimura kutakwe pazikora pansi. Ni chifukwa cha kuti anazikweza mu mutima kuti alekanitengeka mpando kanga niende nikaike ko pamwamba pa nyenyezi. Sana fune kutenga mpando wake kutaka venango munapunzira punziro yakuti mu machechi muri ma Sunday school yamapunzisa wrong doctrine kubana. Ati Satana wanamumenya kamba kakuti anaenda kunkara pa mpando wa Mulungu. It is wrong. Sivazone. Taberenga Bible pano yakamba kuti anaganiza chabe mu mutima mwake kuti nitengeko ka mpando kanga nyende nikankale pa mwamba pa nyenyezi kapenda pa mitambo. Notaka nkale pa mpando wa Mulungu iya. Then chifukwa chofuna kuzichitira zintu za mserufu banamutizimula tie kukwera pansi pa. So ali kugwa pansi tie pomwe Mulungu romba atumariwu kuti soka kwa inu pazikora pansi chirombo chagwera kwa inu. Mulungu Satana nalapwera kumwamba kwa mene uko. Wai simuna musiriziretu mumuponyera pazikora pansi kutapwera asirize isekulu. Then Mulungu akamba kuti asininga pae Satana because kuri assignment inango ya mene afunika kunkara na yefe. Nizakuuza machitule kuti siku ya lero nifuna uzive kuti Satan uzampeza pa payroll ya Mulungu. Atumi wasona Mulungu kuti bafana banipandukira bachakaba tikiti. So kamberaga moti be careful. Chirombo cha kugwerani. Afuna timuzive kuti nanga uyu muntu atgwera pazikora pansi machitidwe yake ni ya bwanji. Nanga friendly uyu muntu agwiriza na bwanji naise bantu. Nanga ingati ni kuononga uyu muntu aononga bwanji bantu. Musogolere tie pitiriza Roma pa verse yake ya 15. Verse 15. Yet thou shalt be brought down to hell, to the side of the pit. 16. They that see thee shall narrow look upon thee. Tikupereka pansi muheyo. So that aliyense omwe afuna kukuona iwe aonetsese kuti I think izi zinchito ni za Satana mdyelekezi. And consider thee. Tiena. Saying, is this the man that made the earth to trouble, that did shake kingdoms? 17. That made the world as a wilderness and destroyed the city, therefore that opened not the house of his prisoners. 18. All the kings of the heavens, the nations, even all of them lie in glory, everyone in his own house. 19. But thou art cast off out of the grave like an abominable branch, and as the remnant of those that are slain. Zikomo. Next time nikaborona nikira nizafunza mafunzo amwe nari kufunza hapa.
funza kuti Satana anali kunkhala kuti inde tu Satana ndiye nifuna unipereke reka tiende mu ulaliki watu nali kufuna kuti wanthu wambezeze kuti Satana sana ali kunkhala kumwamba, Satana anali kunkhala paziko lapansi. Nisekulile buku ya Daniel chapter 3 verse yake ya 1 kufika pa 6. Ingati mulina notebook wana wa Mulungu tenti ziremba. Daniel chapter 3 verse yake ya 1 kufika pa 6. Daniel chapter 3 verse yake ya 1 kufika pa 6. Daniel chapter 3 verse 1. Nebuchadnezzar the king made an image of God whose height was 60 cubit and the breadth therefore 6 cubit. 2. He set it up in the plain of the province of Babylon. 2. Nebuchadnezzar the king sent to gather together the princes, the generals and the captains, the judges, the treasurer, the counselors, the chiefs and all the rulers of the province to come to the dedication of the image which Nebuchadnezzar the king had set up. Okay. Nifuna mukamba mfumu Nebukadnezar. Mukati mwa mfumu Nebukadnezar, Nebukadnezar ndiye ujanapandukira Mulungu na muponyera mukati kasanga anankara msanga. Beba maberenga paipo mumamvera kuti Nebukadnezar wanamponyera mukati kasanga tiponso anali kudya uzu ngati nyama ya msanga, anasanduka nyama ya msanga. So ukaona Nebukadnezar upunika kuona Satana. So pari Nebukadnezar ukaona Satana tizagwirizana bwino pomwe tiri kuyenda na utenga wamenewo. Nebukadnezar anaumba chimuntu chimurungu chankolite. Ataumba chimurungu ichi chinali chachitari chabwino choina. And then atasiriza kuchiumba anaitana ma generals, ma pastors, ma princess, ma prince, ma chiefs, government officials, bonse bosiyana siyana, bakuru bakuru wanaitaniwa kupwera kupwandora mini. Nkani inaliko inali yakuti bafunika kupembeza chimurungu ichi. Tiye mafuniro ya Nebukadnezar. Awa bantu wanali kuitaniwa kuti bapwere bapembeze chimurungu chomwe Nebukadnezar anapanga. Bana wa Mulungu inali drama ya bwino. Bati pomwe pachitika vintu ni apo. Ninachita observe lero so ukachita invite mazipusa kuti tenti kumane tinkareko na meeting ya utenga wa Mulungu kuti tione kuti kodi utenga omwe tilalikira ni wamene kulibaza bwerako. Batu ukaitaniza meeting ya kuti kulipwando bwerani kuno kulipwando kuzankala kudya oro simuna muchite invite azapezeka muzaito mpwezera paketi yakuti mukamufunza kuti nanga tiketi iri kuti simuzaroa ta chawama bakanipwezere kusokolo bwera kati pange meeting msonkano iwe naine tikare pansi tuonesane mu malemba kuti musogoleri apa I think simwamene Bible ikamba so kulibe wamene abwerako kulipwando lokutya na wamene wanaitwa invite house pezamu nsangwapo chapo ndizo mwezi chitika siku ya lero bana wa Mulungu. Nebukadnezar anapanga chimurungu cha golide noitana wakuru bonse bwerani tichipembeze ichi chintu. That's why ukalangana Revelation John analemba chapter 13 akamba kuti
taonani ziko lonse la pansi lienda mu moto. Why John ulemba mabuku ya so why utizibisa chiziviso chotere? Because nikazunguruka mkomboni siku ya leo pato paliponse pomwe uzapita uzapeza abantu bapempera. Pato paliponse pomwe uzapita uzapeza abantu bapempera. Funso yanga ni yakuti ingati bantu paliponse bapempera, why John akamba kuti niona ziko lonse lipita kuchiwonongeko? Kutangauza kuti John akamba kuti aba bantu bomwe uona bapempera sibamuziba Mulungu na Satana sibamuziba. Baziba chape tenti pare manso tipempera bavara manso bapempera koti timuziba muntu omwe tiri kuitana. Solo mbataona ni mfumu zinabwera, ma princess banabwera, aliyense na banyamata Shadrach, Meshach and Abednego wanazipesa kwa meneu. Bataona ni aba banyamata chikuru cha antu, ma government officials, ma chiefs, ma presidents, ma generals wanaliko wonse wanapembeza. But banyamata batatu wanakamba kuti Mulungu omwe tipembeza ise sati lola kupembeza chiumbwa chimuntu chopanga. Anytime yopempera anyamata banarangana kwina wanapembera Mulungu omwe bapembeza chinarengesa kuti waponyewe mukati kamoto koma kulibana apya kulibana apa kamba kaichi bantu bena wanapunzira na kutembenuka kuti indetu aba bantu bapembeza Mulungu wacho wona. Nilalikira mau otere bana ba Mulungu chimukwaja kuti nili na bantu bena bamanikonka kuzakamba ndi ine kuti utenga omwe olalikira iwe msogoleri umakonda maningi kuzuzula banzako uzipanga kuti iwe muntu uli holi kuchira benango yayi kaniri koni yakuti bantu bafunika kupunzira moyo osata kupunzira kufa ndi kuuka kwa Yesu kuti bakarobe ufumu wa kumwamba siku romwe tiwapereka ku memorial park. Pano pomwe ndilalikira palipe receive your car or receive your galimoto oro niona moyo wako wasinta ai nifuna chabe kuti uzive Mulungu ndiponso ukarobe ufumu wa kumwamba. Musogoleri nipereke muri Job chapter 1 verse 1 uyambire pa 1 usienda nayo pangono pangono. Chapter 1 the Bible reads, there was a man in the land of Uz whose name was Job. Kunali munyamata analinos nazina lochedwa Job anali kunkala mumuzinda ochedwa Uzi. And that man was perfect and upright. Ukambera Mulungu achitira umboni kuti that man was perfect and upright. And one and eschewed evil. And one that feared God and eschewed evil. Uyu muntu anali kuyopa Mulungu ndiponso anali kupewa mu uchimo. Ndiye munyamata ukamvera Mulungu achitira umboni kuti this man was perfect, this man was upright. Uyu munyamata anali kulewa uchimo, kupewa uchimo. Ndiponso uyu munyamata anali kuopa Mulungu. Uzive kuti uyu muntu anali orungama indetu. Tiye nayo msogorero. 2. And there was born unto him 7 sons and 3 daughters. Kwa iye Job kunabadwa bana pamozi banali 10, bamuna banali 7, bakazi banali 3. 3. His substance was also 7,000 sheep. Anali na zintu kapena zivetwa kapena ungakambe wealth, ngombe, mbuzi, nkosa. Anali na vintu vambiri Job.
and 3,000 camels, ni vambiri maningi tiye, and 500 yoke of oxen, and 500 of she asses, and a very great household, so that this man was greatest of all the man of the east. Uyu munyamata Mulungu akamba kuti anali orungama. Bana wa Mulungu, ukamvera Mulungu achitira umboni kuti uyu munyamata anali orungama, kuchimo anali kupewa. Indetu uyu munyamata anali orungama, anali na chuma chamile sinali kupendeka bwino. Ukakamba bantu banchito pa nyumba pake wanali bambiri. So Job anali orungama. Why niwerenga buku ya Job siku ya lero? Nifuna nikuudikire uyu Satana omoma imba tumponde Satana hiya. Nifuna kutumuzive kuti Satana ama sevenza bwanji. Tie nayo msokore. 4. And his sons went and fasted in their houses, everyone his day, and sent and called for their 3 sisters to eat and to drink with them. 5. And it was so when the days of their fasting was gone about, that Job sent and sanctified them and rose up early in the morning and offered burnt offering according to the number of them all. All right, hold on. All right. Job anali na bana 10, wamuna 7 wakazi watatu. Bible zinagamba kuti Job anali muchulu, oro kapena anali muchentao. Bati Mulungu achitira chape umboni kuti Job anali orungama. Mtaona ni nchito inali kugwira Job. Birthday party eka. Mwana wake akankara na party. Wanali kunkara na madyerero. Wakankara na madyerero. Seni. Job anali kuchelera, kutenga nkosa, kuyenda kukashoka nsembe. Why Job ushoka nsembe? Because myakine bana banga pomwe banali kusangalala banga nkale bachimwira Mulungu. So nishoka nsembe kuti Mulungu akururumike in case pachisangalalo chao bachimwira Mulungu. Bana wa Mulungu tikaverenga Bible God Testament Church, banali kushoka nsembe ni mapriest. Priest anali kushoka nsembe kutetezera uchimo wa ao omwe anali kuchimwa. Ukachimwa, then priest agwira nkosa na ikesa mwazi, and then na pereka nsembe kwa Mulungu kutandauza kuti iwe uchimo wako kururukidwa. Now taona nizomwe chitika. Mulungu achitira umboni kuti Job anali orungama. Job anali kupewa uchimo. And then Job anali na nzeru za kuti bana bake bakasangalala chake azacherera kusenseni kukashoka nsembe in case aba bana bachimwira Mulungu pomwe anali kusangalala. Last time nalalikira kutandauza kuti priest wa Old Testament Church inali shadow or type ya Yesu Kristu omwe anaza kuzatenga upriest kuli aba bantu banali kufa. So ukaona Job ashoka nsembe, uona priest muri Job. Ukaona priest muri Job, uona Yesu ali high priest mumapinda. Kutandauza kuti ukaona Mulungu achitira umboni kuti Job ni orungama. Job apewa uchimo, ni mutunzi wa Yesu Kristu. Iye ateteza uchimo wa bana bake kuti muyakine bachimwira Mulungu so that bankale na chipulumuso. So Job anali kushoka nsembe every part ya bana bake wakasiriza chape kuti ya madyerero ni kutenga nkosa no kesa mwazi no pereka nsembe kuti bana bake bakururukidwe in case bachimwira Mulungu pomwe banali kukara na madyerero.
So Job ni mutunzi wa Yesu Kristu. That's why Mulungu achitira umboni kuti niworungama apewa uchimo, kulipe uchimo unga mugonjese. Musogoleri nizindikira na kitabu no explain palinkani ya Job. Nifuna unipeleke mwa msanga seruka nayo pansi timvere kuti zinabura za chitika pali mnyamata Job ni zintu zotani. Chapter 6, Job chapter 1 verse 6. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan came also among them. Vana wa Mulungu ukamverati sons of God wanaenda kuzita present before God. Ni angels wamwe wakambiwa hapa. Angels wankara meeting na Mulungu. Nomba Bible. That's why bena makamba uti ima msokoneza ima mshitapwani. Vani munyamata na eva anazipeza pa meeting ya mene. Kweza hapo 46 ya mene. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before there was the Lord. A day kunali siku nomwe ababana ba Mulungu banabwera pamaso pa Mulungu. They came to present themselves before God. And then pe banabwera aba angels ni ndani winango anabwera pamene hapo. And Satan also came among them. And Satan also came. Satana mdyelekezi anaona chabema angels waenda mwenda kutikirina meeting na Mulungu na eva zipeza hapo. Nifuna kuti nikuonese kuti uyu omoma titi mponde Satana sapondeka ama nkara meeting ama chita msonkano na Mulungu. Also Satan did what? Tiena Verse 7. Verse 6. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord. And also among them. And Satan also came among them. And Satan came also among them. Na chitabwanji 7. And the Lord said unto Satan, Whence cometh he? You are Satana. Then Satan answered the Lord. Hold on. Very good. Vapita ma angels vaenda kuzionesa kwa Mulungu. Awafuna tina msonkano wafana bwerani kuno 14 hours. Then ma angels wafika pali Mulungu Satana network ya kwira. Kode kama angels vaenda ukala na meeting na tate kumwamba leka ni konki. Then naye Satana anazipeza aliko pa msonkano. Then pomwazi peza aliko pa msonkano vera funso. Afusa bwanji Mulungu. Whence cometh Satan? Satan wachokera kuti. Tilina meeting na angels manje wasipeza bwanji pano. Then Satan agundi bwanji. Then Satan answered the Lord and said, From going to and from in the earth and from walking up and down in it. Kodana kamba place. Awe kulipe. Satan wachokera kuti. Atine chokera kwa mene na chokera huku. Nienda kwa mene nienda. Ninachoka pasikora pansi futi nikwera kumwamba niseruka. Tatauza kuti. Mnyamata wakaenda aenda alipe direction. But network ikakwira achita msonkano na Mulungu. Pitiriza kuverenga tifuna timvere kuti uyu msonkano kotima angels kulimao yomwe vanakambako na Mulungu orokapena meeting inangara between God and Satan. And the Lord said unto Satan, Hast thou considered my servant Job? Job pomwa uzunguruka pansi hapa since ulipe direction. Waonako mzakazi wangu iye orungama omwe ape wa uchimo wamuonako. Tiberenga tibere.
that there is none like him in the earth. Palibe alimonga Job pazikora pansi. Nanganga pezeke bwanja alimonga Job pazikora pansi. Job ni mutunzi wa Yesu Kristu. Kodisu zoti Yesu ni oyera. A perfect and an upright man. Perfect and upright. One that fears the Lord should evil. Fotinga maiki yako kuno bwino. Fotingire maiki yako kuno bwino. Kufuna wantu wazimvera bomwe tibereka. All right. One that fears the Lord and eschewed evil. Iye omwe ayopa Mulungu ndiponso uchimo simunzake. Then Satan answered the Lord and said, do Job fear God for nothing? Then Satana chiyanka manja imwe Mulungu kodi Job angayope Mulungu mwachape. Meeting pakati pa Satana na Mulungu. Sitina mbere Mulungu kamoti Satana fire by thunder, I don't want to see you. Kunalipe. Instead meeting in karema angels na Mulungu. Meeting inangara between God and Satan. Wachita conversate a battle. Wakambisana. Then Satana chikamba kuti namuona mnyamata we mukamba kuti ni worungama. Manje uyu mnyamata angareke branchi kurungama. Munaika mpanda mbali mwake. Tiye berenga tipere. 10 has not made an edge about him and put his household and about all that has on every side. Munafaka security pari Job kairi. Ingati si munafaka security pari Job. This time sembana kukana ni kutala. Satana chikita meeting na Mulungu. Na bana bake bonse sibakwirika munabafakira mpanda manje angaleke kurungama bwanje. Then Mulungu anakamba bwanje. Thou hast blessed the work of his hand and his munadalisa manja yake. Verse yake 11. But put forth and now and touch all that he has, and he will kiss thee. Pwesapo kwira maiki yako pulubuno pwesapo ndiye maansa zetifuna kuwa tunoti ya iwa naralikira chakuti 11. Nifuna kupotinge soma ijabu zapo ipotinge soma 11. But put forth thin hand now and touch all that he has, and he will kiss thee to thy face. Peni sinsi chimunyamata chinari kufuna permission kuti Mulungu achoseko security. Peni Mulungu akamba kuti mukachosako zanjarano apa nikamugwira munyamata aza kukanani pamaso panu so kukanani. Satana akambisana na Mulungu bali mu meeting. Job sazi bali pazikora pansi kuti kumwamba kuli meeting ya kuti munyamata apempa kutapwera agwireine bana. Pitiriza msogole 12. And the Lord said unto Satan, then Mulungu akamba kuli Satani manje tibuna timvere ingati panali fire for fire. Get out Satan osani kwirira muntu wanga orokapena Mulungu anakamba kuti go and touch him. behold, all that he has is in the power only upon himself, but not forth thin hand. So Satan went forth from the presence of the Lord. Pamene yapembekeza chimunyama atajaja chasiriza kukambisana na Mulungu ambuye ukamati Job ni worunga nikamugwira uchi akukanani one time. Then Mulungu ndiye pomwe auza Job kuti auza Satan. Okay since wakamba kuti pali security zonse zomwe ali nazo Job nazifaka mu mpamvu zako. Enda kamgwire mnyamata pa vintu vake tiwone ngatazanikana tepe uona Satana achaya ma press ups kuziba kutabwera kugwira iwe ampasala muro ya kutabwera agwire iwe ni ndani ezera meeting na Mulungu. Anyway ndepe ufundu mukakuchoka kuturo fire by fire mfwiti iwe
si Satana mdyelekezi umuziba ko mwachokera Satana enze na meeting na Mulungu chichaya ma press ups so kutraina so kutrainera job why you train Satana nikuno bila mfano ali pasikora pansi kufikira akane Mulungu pitiriza timbere kodana kukwira uyu muntu 13. And there was a day when his sons and his daughters were eating and drinking wine in their elder brother's house. Bali papwando mu nyumba ya mukuru wao bakumwa bakudya na tipo bali pakisangalalo sibasi bakuti kuli permission yomwe Mulungu apaza Satana mdyelekezi bakumwa anasita bwanji munyama tapea nafika. And there come a messenger unto Job and said, the ox were plowing and the asses feeding beside them. 15. And fall upon them and took them away. They have slain the servant with the edge of the sword, and I only am escaped alone to tell thee. After chapaswa permission chichimdara chinaendo kwira vivetwa vonse ng'ombe nkosa mbuzi na wamene vanali kuvetera hivi vitu one time thousands gone. Then afika romba servant otumiwa kuchoka kuli Mulungu kuti ndizivisireko baja vanali kuvetera nkosa baja chimozi ndiye chinapulumuka paja anabwera chive chiriumu kuzauza Job mfumu ng'ombe mbuzi nkosa na wanchito vanu bonse pano pendi kamba kulibe cha sala vonse vintu vayenda pitiriza kuverenga msokole. 16. While he was yet speaking, akari kukamba kuuza mfumu zachitika kuuza Job kuti ng'ombe za sowa. There came also another and said, the fire of God is fallen from heaven. Kuna bwera winango futa kama uti Job muliro wa Mulungu wagwa kuchokera kumwamba pe wagwa muliro wa kitapwanji and has burnt up the ships. Kosa zako zonse zapya Job. And the servants and consumed them. Tie nayo msokoleni. And I only am escaped alone. Dine neka na purumuga pa muliro uyu kuti nikuziviseni kuti mberereza sira. Tie nayo futi pansi yako. Well, he was speaking something. Akari kukamba uyu apereka ripoti. There come also another. Kuna bwera winango futi and said, the children made out 3 bend and 4 up the camel and have cried them away. Job akali kumvera ripoti kuchokera kuri uyu areta inango akali kuchokera akalipe kusiriza kurondorora uyu areta ripoti inango uyu akalipe kusiriza kopera winango anapera ni wapanji tie nayo tipera. While he was speaking, another came also. Akali kukamba winango Afrika ikakuka folio mu bantu bazimvera mabere. Came also and said, thy sons and thy daughters were eaten and wine in their elders' brothers' house. 19. And behold, there come a great wind from the wilderness and smote the 4 corners of the house, and it falls upon the young man, and they died. Hold on. Unaleta ripoti ng'ombe za mchewa ukuzasira wana wa Mulungu Satana pomwe apita pamasara maki iyo maki iyo si masira chape mwa chape uyu aleta ripoti akalibe kusiriza kurondorora winango aleta ripoti nkosa zapya akalibe kusiriza winango aleta ripoti makameozi yonse yanyeka uyu akalibe kusiriza winango afika kamba kuti vana bako Job bonse wanali mu nyumba ya mkuru wao wakumwati wakutia na tipo wanali na chisangalalo kwa bwera chape chimpepo chamenya makonazi ya nyumba
nyumba yagwa bana bako bonse bafa. Pitiriza msokolere kubereka. Then Job arose and rent his mantle and shaved his head. Job anabkera sisi kumutu na tenga zovara zake kuzingamba. And fall down upon the ground and wept. Anagwera pansi ndiponso Job analira. Funso yanga ni yakuti uyu omweti matiti mponde Satana hiya kodi kumuziba. Ndiye uyu omweti mapulira nsapato pato because bapapa bakamba kuti vulani nsapato tingene mu nyumba tenti sonte ku east uku fire kwa meno tenti sontere uku ku site. Job enze na meeting na Mulungu. Then Mulungu amuza ti go ahead. Tikapitiriza kuiberenga pa msokoleri. Ikamba kuti chinabwerera futi. After mkaza akamba kuti tukwana chape Mulungu kuti ufe. Then Job akamba kuti zindu zikawama Mulungu ni wabwino. Zikaipa awame futi. Chinabwerera Satana. Mulungu nabwera nili na meeting na iwe. Uyu muntu uyu alibe nchito na izi zindu zomwe nakwira nilole kuti niende nikamkata kule yeka. Then Mulungu anakamba kuti go ahead, enda kamugwire bati moyo wake usachosemu. Job anangala na vilonda, anaruza vindu vingati Job. Funso yanga ni yakuti Satani ndiye uyu omweti vulira nsapato pato kuti timponde pay footed. Yo. Pay footed. Wafuna kutiaka Satan. Nipasa 2 Corinthians chapter 4 verse yake ya 4. 2 Corinthians chapter 4 verse yake ya 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Hey. In whom the God of this world has blinded the minds of them which believes not, lest the light of the glorious gospel of Christ. What on? Mwiperankani omwe Paulo ali kukamba. Akamba kuti Mulungu wapazikora pansi pano. Anabapimba kumenso aba bantu. Ngakale tiralikira utenga omwe ukupereka iwe kulemerero na moyo wosati sunga uone utenga ungara uli benchiti nanga Mulungu wapazikora pansi omwe Paulo ali kukamba ni yani. Nifuna unipase John chapter 18 verse yake ya 33. Ni uti uyu Mulungu wapazikora pansi uyu. John chapter 18 verse yake ya 33. Kuli tiendere pamoja tisakire malemba. Tifunika tiralikira tichosa mu malemba bana ba Mulungu so that inga tufuna oshushana na utenga at least ushusha ko Bible no tuwa minala likira. Tamumvera Job momwe bana mulikitira kuli munyama ataochedwa Satana mdyelekezi. That's why ndakamba tutenga wanga wa siku ya lero chapa mutu nchakuti Nkwabwino kuziba Satana mdyelekezi ukalibe wayamba kupempera muzibe. John chapter 18 verse yake 33. Paulo atuuza kuti Mulungu wapazikora pansi anapimba aba bantu pamanso. That's why uona ukaenda ku church mungazite ya bora so ku church kuli games ya bwanji football na jomboro ora inaamba kupezeka ku church nowadays. Kutaya ntawi bantu wakufa every day wafunika bakufa wali na testimony ya Mulungu mkati kamitima zao so that warobe ufumu wa kumwamba. Mwenda kuwacha isakalambe ku church tiye msokole. John 18 verse 33. Then Pilate entered into the judgment hell again and said Jesus and said unto him, Art thou the king of the Jews? Pilato mchichewa afunza Yesu kodi ndiwe mfumu ya Majuda. Tiye tipe. Then Jesus answered and said to him, Thou these things of thyself, or did others tell it thee?
of me. 35. Pilate answered, I am a Jewish thin own nation and the chief priests, and delivered thee unto me. What hast thou done? 36. Jesus answered, my kingdom is not of this world. My what? My kingdom. This is Jesus, isn't it? Yes. Jesus answered, my kingdom is not of this world. If my kingdom were of this world, then would my servant of this world, I'll start afresh. Jesus answered, my kingdom is not of this world. If my servant were of this world, then would my servant fight that I should not be delivered to the Jewish. Zikora pansi si kingdom yanga ni Yesu uyu. Akamba kuti Pilato msavutiki. Zino zapa zikora pansi si zanga. Ufumu wanga si wapano pa zikora pansi. So zonse zomwe mungafuti sembe zikora pansi ndiye pari ufumu wanga. Nili na ma angels bambiri bakuti sembe baaza kuzamenya nkondo sembe simuna kwanise noligwira pitiriza kuberenga msokole. Pilate therefore said unto him, art thou a king then? Jesus answered, thou sayest that I am a king. Walankura kuti ndine mfumu. To this end was I born, and for this case come unto the world, that I should bear witness unto the truth. Everyone that is of the truth hears my voice. So aliyense omwe akulupirira mu utenga wa chipulumuso cha Mulungu, uyu utenga omwe nilalikira pano mutima wake uchitira umboni kuti koma uyu utenga ni wamene uyu. Palibe vigamba pa. Palibe kama ndi soyo seat pano kuti mairoka nkale na promotion kunchito. Palibe panoti bring a seat so that nikupemperere mairoka peze nchito zero. Lemba application letter ngatufuna nchito ukasakire nchito. Ine nikupunza chabe utenga wakuti moyo osata upeze. Msokoleli Yesu akamba kuti ufumu wanga si wapano pazikora pansi. And then tachokoberenga muri 2 Corinthians 4:4 yeikamba kuti pali Mulungu wapano pazikora pansi. So ingati Yesu akamba kuti pano pazikora pansi palibe kingdom yanga. Kutandauza kuti Mulungu wapano pazikora pansi ni uti? Ni Satana mdyelekezi. So Satana ndiye Mulungu wapazikora pansi. Mulungu kingdom yake siri pazikora pansi. Tizagwirizana manyimaji don't worry. Nipaseko Jude chapter 1 verse yake ya 9. Uone pinda likuchitika pali aba bantu. So niambikira kwambiri ngati mwanipasa koma kutu anu kuti tipunzisane ndiponso timve choona chonadi. Muyakine tizaleka timponde Satana hiya ukaziva chape kuti ni Mulungu wopazikora pansi sunga mugwire. Jude chapter 1 verse yake ya 9. Nifuna tiwone because hawa watu wanabwera bakumana futi number 2. Kumbukirani kutana tizimura Satana paja pomwana kamba utifuna nyamuleka mpando kanga nikaikire paja ni Michael. And then hawa watu abasina perele paja wanabwera bakumana futi kapena yenze rematch sinizimu pati banakumana futi number 2. Nifuna muniberengere Jude chapter 1 verse yake ya 1. Satana mdyelekezi. Satana. Bana wa Mulungu ukakura pakuziwa Mulungu
pempero yako ichinja. Sinkara pempero yotageta mfwiti. Kuri chintu chimozi chomwe aba bantu bamapemperera mfwiti kuti ife bamayibana. Kuti beve ndiye mfwiti ikuru manje bayuzinga chabe mau baribe mushu. Kansa na yuzinga mushu na Eva anayamba na mau. 2 years from now zakupeza wakwira mushu. Kairu ufuna bafu. By fire, by thunder. Jude chapter 1 verse yake ya 9. Sogoreni mpezereni verse mamsangesti. Chief ziko. Jude chapter 1 verse yake ya 9. Nipasa niko ni electronic Bible. Nifuna tividie muri maremba ya bwino. Nifuna titandizane bwino osati kujumba jumba. Tifuna katiendera pamozi pa utenga wa Mulungu. Last book from Revelation, second last. Second last. Chapter 1 verse yake ya 9. Jude chapter 1 verse 9. Yet Michael, the changeable one, contending with the devil, it disputed about the body of Moses. Mose pomwana afa Bible ikamba kuti Mulungu ndiye anatenga Mose kwa mene anampereka kulipewe aziba pamozi na wana wa Israeli. Tupira Mose sirina zibika tirina pereke wakuti. And then ku New Testament church chuti nkana anaikwira kasi ichi munyambata chomwe banamenyera pansi ichi tatapwera pasikora pansi chinali kusakira tupira Moses. So nifuna uberenge bwino Jude chapter 1 verse 9. Ni chani chinachitika kumwamba kuja Satana wanamtizimura kuli maiko. Pasikora pansi Satana afuna boti ya Moses. Kansi maiko wamutuma kuli mfumu kaniletere boti ya Moses. Berenga futi inari rematch. Jude chapter 1 verse 9. Yet Michael the angel, when contending with the devil, it disputed about the body of Moses. Thus not bringing against him a lying accusation, but said, the Lord rebuke thee. 10. But these spoken evil of those things which they know not, but what they know naturally as true beasts. All right. Eka niberenga mchicheba. Ndalemba kantu kwa mpingo. Niberenga Jude chapter 1. Jude chapter 1 verse yake ya 9. Okay, verse yake ya 9. Koma Mikaeli mukulu wa angelo pakuchita makani ndi mdyelekezi anatsutsana za tupi la Mose sana limbika mtima koma kumchulira chifukwa chomchitira mwano koma anati ambuye akudzudzule. Mikaeli afika pazikora pansi afuna bodi la Moses. Then Satana afuna tupi la Moses. Then kumbukirani first game
inali Michael between Satan. Vanamumenya Satan anagwa pansi chinadabwisa mneneri Isaiah. Isaiah achitofunsa kuti wamtala mwagwa bwanji. Short aba bantu secondary match vanakumana futi varwira tupi la Mose. Pataona ni roho Michael hapasako ule Satani akamba kuti sinizafutana na iwe koma Mulungu ndiye aza kuzuzula. Michael uyu muntu ndiye omwe wachoka kutizimura kumwamba masiku ya kumbuyo waisunga mmenye futi kuti utenge tupi la Mose, kuti utenge tupi la Mose uyende nalo. Then Mikaeli akamba kuti siningamenyane nawe uyu muntu levo inachija anankala promoted. Uyu muntu instead yonkala mungero anankala Mulungu wakuti wapaziko la pansi. So ponkala Mulungu wapaziko la pansi ntepe zinakwera. So pokwera ntepe romba Mikaeli sanga mukwire because Mikaeli ni angel chafu. That's why Mikaeli akamba kuti this time Satana siliza kumenya Mulungu ndiye aza kutiringa levo inachinja.